kas asawa na nakasamsam it panagayat ken pamatek na kanayon nagragsakrik na ken rupa na di na pay kayat mayadayo ken bakit na no naglabas manunatawen pa nagdunada nilalaki kasla isuntay mauma aglalo no malukoy tunti barkada na agsapul kun sa bali babae pagragsakan na agsipot-sipot ka tuwag babae ka ni bakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka manunurumwar ka ni bakit mo baka suruten na ka amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takukwam ket puten na Nutitawen na nalablabesen ngem 40 itirik na agsublit ka banwagan na agsapulin babae akalaslas bangan na sa bali aputahe itikon kunana no nagsasarak dan iti barkada na at dalata tay babae ti tungtungan da kancawan da tay kadwada ngawan aramid na kapoy kanot lalaki nga awan ti chicks na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka manunurumwar ka ni bakit mo baka suruten na ka amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket puten na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka manunurumwar ka ni bakit mo baka suruten na ka amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket puten na amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka narigaten manong baka day takupam ket puten